Фристайл спорт тӗсӗпе кӑсӑкланакансем валли ҫӗнӗ сноупарк. Вӑл кӑҫал хӗлле ӗҫлесе каймалла. Республикӑри Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче тӗрӗслевпе Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров, фристайл федерацийӗн президенчӗ Валерий Васильевпа тата ытти хӑнасем пулчӗҫ. 55 метр сарлакӑш, 25 метр тӑршшӗ. Шӑпах ҫакӑн пысӑкӑш аэроминтер вырнаҫтарнӑ ҫак спорт лапамӗнче. Ӑна тӗрлӗ шайри хысна укҫипе усӑ курса туяннӑ. Уйрӑмах Раҫҫей Патшалӑх Думин комитечӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков ку енӗпе пысӑк тӳпе хывнӑ. Хӑвӑртлӑх илмелли трасса валли те ятарлӑ виткӗҫ пулӗ. Чӑрмавсене парӑнтармалли вырӑна та туса пӗтернӗпе пӗрех. Канат ҫулӗ ҫак парк илемӗ пулса тӑрӗ. Унӑн тӑршшӗ 340 метр пулӗ. Ӑна хута яма мӗн пур техникӑна туяннӑ, кӗҫех ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Big Air, Slope Style, Ski Cross тата ытти енӗпе тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлама пултарӗҫ йӗлтӗрҫӗсем. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене йышӑнма пултарӗ ҫак спорт паркӗ. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров кунти ӗҫсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Цинтовская, Борис Андреев.